Bärşi bärşi ge assalamu alaikum. Bizde uzaktan jakından küzetip barып отурган özümüzdün Mirimli Kollar kanalının körürmenleri. Aziz dostlar, özleriniz kalaysalar, den sağlıklarınız jaksı mı? Toraytaslar. Efirde biz köp vaqt boldu. Efir kılmay koyduk. Videolar hazır. Jüde az çıkıp atırdı desek de boladı. Köpünce meni körgen adamlar birinci olup beretin sorawı Talqat nege Mirimli Kollar kanalın jürgüzbey koydun? Nege жумысыңды қойдың дейді. Айз достар айтып өтім керек, бұл жұмыс деп айтуға болмайды. Бұл өзімнің бір хоббиім десем де болады. Айз достар, мәйлі онда темадан ұзақтаспаймыз. Бүгін ажайып күн, бүгін жақсы күн, яғни бүгін құтлықлау болады сіздермен біргелікте. Қазіргі уақытта Қазақстанда жүрген, мұсапыр елдерде жүрген өзіміздің достымыз Динарбек өзінің анасын құттықламақшы екен, хабарласып, сондай Талғат достым, анамның туылған күні еді, сондай бір YouTube Мерімлі Қолдар каналында, YouTube тармағында бір өзіне жараса бір сондай әжайып бір естелік болып қалатұғындай бір видео қылып берсең деген еді. Біз әлбетте қалай келіспейміз мұндай жатқа. Әз достар, міне, не дейміз, бүгінгі туылған күннің иесі Роза апа сол жерден бастап өзімнің жақсы тілектерімді айтып өтіп кетейін. Видеоның басынан бастап, Роза апа, 57 жасыңыз, өзіңізге мүбәрек болсын. Сондай Аллах берген жасы, сондай бір мазмұлы қылып жасай берің деп қаламыз. Сондай өсіріп атқан ұл перзентлеріңіздің, қыздарыңыздың сондай рахатын көре беріңіз деп қаламыз. Онда сіз бізді күтін. Құдай қаласа, міне қазір Шымбайдан шығып бара жатырмыз, әзіз достар. Иншаалла сіздермен біргелікте қазір Қужайлы районға баратын боламыз, әзіз достар. Қужайлы районға барып, сіздерменен қазір Роза апамызды барып қуантатын боламыз. Әлбетте сразу қазір біз Қужайлыға бармастан Нүкіске барамыз. Алла тағаланың сауғаларымыз бар. Сауғаларымызды алып, Құдай қаласа, сіздермен біргелікте апамызды қуантатын боламыз. Әлбетте бұл видеода бір өзім емес, әмі өзіңіз видеоны көріп барып отқан болсаңыз, өздеріңіз танитұғындай Мирка ағамыз. Ассаламу алейкум, ажа. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, құрметті Мерімлі Қолдар каналының ықылас пентілері. Бүгінде қыдырамыз Қожайлы қаласына, Құдай қаласа, Талғат шамменен бірге. Көріп бара берің, лайк басып. Әзіз достар, видеода қонақ болсаңыздар, төменде қызыл түйме бар, басып, подписация түймесін басып, лайк түймесін басып қойыңыз, себебі сондай жақсы видеоны көпшілік көруіне себепші боласыз. Онда видеоны давам етеміз, видеоны өткізбей, көріп бара берің. Кеттік онда. Thank you.
Al şimdi gülüm. Aziz dostlar, yeni tortumuza varar mısın dakikayla? Tortumuzda alva aldık yeni bu dakikayla. Biz tayar mısın desek de bulat. Yeni mi ne? Kujülge kadar yol alalımız aziz dostlar. Karapara doğum ötübü gittik. Kim bile, oh kim bile. Ortamızda ne bulurum çünkü damından var. Kim bile, kim bile, kim bile, kim bile, kim bile, kim bile. Oh kim bile, kim bile, kim bile, kim bile. Ortamızda ne bulurum çünkü damından var. Kim bile, kim bile, kim bile, kim bile, kim bile, kim bile. Oh kim bile, kim bile. Aziz dostlar, biz mənzilge yetip geldik. Bu mənzilge yetip gülü elbette ansat bulan yok. Bırak sonunda da aziz dostlar, geldik mənzilge. Al, Roza apamızı kumandırma. Hazır işe kiretim bulamız. Assalamu aleyküm. Ağam, kalaysız, den soğuklanış aksıma. Al, tullan külleriniz benim. Assalamu aleyküm. Afalarım, kalaysızlar, den soğuklanış aksıma. Al, tullan külleriniz benim. Biz Kazakstan'dan geldiniz, Kazakstan'dan. Kim, ciniz hani? Afam, işte mi? Ey maşallah maşallah. Assalamu aleyküm. Afacan kalaysız. Roza pa? Din saflarınız çaksma. Çarşamba yatsma. Ey. Au. Kazakistan'dan geldirmiz. Ha. Dinarbek Dinarbek balanızın adından. Ajayip gül sizge. Ha, şurak. Mineki. Sizge amanat berip jürgen edi Dinarbek ağamız. Mına ajayip tortam sizge. Nerge koyayın. Kalay sapa, den soğuklanış şaksın mı? Gülüşü be. Oy bu, bu yerden beri kamera mı? YouTube'dan bunun ne yakta çıkacağım ismiş be? Ne, Dinar Bey günümüzden soruları boyunca apamızı kutluklaymış. Apacan, tulganınız kutlu olsun. Bir hoş Dinar Bey'den. Şeçürsem sağınarım. Çabıksam şağınarım. Anaşındır özen sen tabanarım. Anaşım şalkıp gelsen aldımda uzak yürüsen. Jürgüm jırı tolgaydı. Könülüm ortaymaydı. Kaşan kartaymaydı, jürgüm jırı tolgaydı, könülüm ortaymaydı. Anası bar adamlar, eş kaşan kartaymaydı. Işırgan soñkarıman, kıyağa şırkarıman. Anaşım baygıge özün kuskan tolı parınman. Anaşım şalkıp gelsen, aldımda uzak jürüsen. Jürgüm jırı tolgaydı, könülüm ortaymaydı. Anası bar adamlar. Kaşan kartaymaydı, jürgüm jırı tolgaydı, könülüm ortaymaydı. Anası bar adamlar, eş kaşan kartaymaydı. Korganım özün deymin, jandua sözün deymin. Anaşım sen oylasan
tolgaydı, könülüm ordaymaydı. Anası bar adamlar, hiç kaşan kartaymaydı. Таңды қабыл алып сағынаға шықтым ана. Сапарда жүрген кезде мен алаңдап күттің ана. Әрдайым уақыт бөліп шабыт беріп көңіліме қарадың. Я мама, әр сөзің алтыннан бағалы бар мәні. Біз үшін жаныңды арнадың бәрі де. Сенің арқаң ана жан, ана жан. Ана, ана жалғыз ғана жарық өмір сыйлаған, жамандыққа қимаған. Ана, ана деген ғана маңдайымнан сыйпаған, жылы киіп жүр балаң. Жұмақтың кілті сенің табаныңның астында, дұғаның арқасында бақыт қонды басыма. Мен үшін орны бөлік байлығымсың расында. Ана жан, ана жан, ешқашан қатарымнан кем қылмадың. Жаныма жігер беріп нұры сыйладың. Туғаныңыз құтты болсын. Өмір жасыңыз ұзақ болсын. Айтып, мына кішкентайлардың қызықтарын көріп жүре бермей алдыңызда. Жүз жасаң, бақытыңызға аман бол. Апа, туған күніңіз бен. Жүз жасаң, алдыңызда ойнап күліп жүремін. Біліп білмей ренжіткен болса, кешірім сұраймын. Апа, бүгін туғаныңыз құтлы болсын. Алдымызда аман жүріңіз. Сонда атам менен осы ақылықтарыңыздың, біздердің қызықтарымызды бақытымызға сау болып, қызықтарымызды көріп отыра беріңіз. Сіздердің жасыңызды берсін біздерге де. Сау болыңыз бақытымызға. Алдымызда аман отырыңыз. Kızı o değil mi ben kızı? Siyo koy apan, siyo koy apan. Şahane değil. Ne oluyor? Sen ama işte usta, apa de. Apa tuğan günün mü de? Apa Rahmet de. Dimkan'ın ikinci kızı. Қазатқа риза боламан, со мен өзі мұсапыр елде жүрсе де сондай бір күтілмеген бір ата-анамды бір қуантайын дейтұғын бір ағаларымыз, әлеріміз болады да, бір сіздер әйтеуір сау болыңдар, иншалла әйтеуір бір ниет қыламыз. Со мұсапыр елдерден үлкен-үлкен жаңалықлар мен со ата-аналарыңыздың алдына бір сау-саламат қайтыңыздар деп қаламыз. Міне Динарбек аға семьяңыз әжайып екен, бір көріп, бір әуес ететіндей. Майда жүде балалардың санын айтпайсыз ба? Машалла. Сондағыдай дүниедегі ең жақсы тілектерді сізге тілеп қаламын ағам. Нарбек ағамыз маған хат жазып қалдырған еді. Сол анамның алдында маған оқып берсеңіз деп, сол сізге тілектерін жазып қалдырды, маған оқып берсеңіз деп. Ассалому алейкум ана жаным дейді. Бүгінгі туған күніңіз құтлы болсын. Жасыңызға жас қосылсын. Папам, ұл қызларыңыздың алдында аман болғайсыз, жаным анам, деп Динарбек деп қалдырды.
Hemşe dostlar, ata analarımızı aldığımızda aman bolsun. Biz ata analarımızga ne bersek de aziz dostlar, elbette kentme koslastayım öyle ama ne bersek de az torma elbette. Sonda aziz dostlar, aldılarımızda ata analarımız sağ olsun. Bugün na ballarda ne olan ekin bizim Dimka rahmet ballarım kegenske. Na Dimka balam ne kılıp atkan ekin na ne üş ne kılıp da rahmet balama da baktı olsun üy alsın üy alaman deyip jürüp uyakta jat elde jüpte sağ olsun aldım sarman olsun. Bu yerde жаңағы Жұмат ағамның баласы жүрді, Руслан. Олам сол бала шағасы мен рахмет бәріне. Жақсылық жүрді қайның баласы. Бәрі сау болсын алдымызда. Мына үйдегі бала шағамнан бәрі бақытлы болсын. Өздерінен көбейіп, мен жасымды бәрін бере берсін. Рахмет балаларым сіздерге де. Үйіңізге басақ той деп барамыз, рахмет. Мына қызметіңізге. Allah'dan kaytsın. Dur. Şimdi korsiyerimiz. Korsiyerimiz. Kıynam korsiyerimiz. Kuda kalesi. Rahmet bağlarım. Şimdi Kocaeli Kalası'nda Kuzapan Şanarağı'nda kelip oturmuz. Tağı da bir kosuk borsun. Eski milli kosuklardan. Aşağıya koyulayın degen. Bəriniz bilen çıxarız. Juhlap jibere bayıp basıp. Bilseniz kosulup aytabilir. Aşağıya koyulegin ol İgrizenden Suğa barsan Men barayın Senin izinden Zolapandı hayarı жақсы күндер нұр жауа берсін апа. Туғаныңыз құтты болсын. Балаларыңыз да сондай рәт тәрбиелеп, рәт көріп отырсыз. Бұйырсын сондай күндер апа. Рахмет сондай перзентлерді тәрбиелегеніңізге рахмет апа. Сондай мейірімді болып, анасын ұмытпай, шетелдерде жүрсе де, сол неде мұсапіршілікте жүріп, сол өзінен қиып, сол сізге сондай сауға нәметіп отырғанда сондай перзентлерді тәрбиелегеніңізге рахмет апа.
Allah'ız dostlar, ne hemizat kur bu zengizam güvensi buldunuzlar. Bugün acayip kişi buldu, zor kişi buldu. Neslerge de ülken rahmet, sebebi benimle birgelikte videoda Roza apamızı kuantıp, ne birge kutlap kayttık. Benimle bir videonun akırına deyim benimle birge bulganım için. Ne sonunda kimde kim özünün tuskalların, jahılların, ata anaların kuantmakşı bolsa, ne acayip tarzda usulay kuantsak boladı. Sizlerin berge amanatlarınızdı biz öz mənzillerine jetkizip bere alamız. Acayip tarzda, sulu tarzda kutlukluğa şıkıp bere alamız. Aziz dostlar, kanalımızda konak olsanız da elbette tümende kızıl tüymeni basınlar, hem de like tüymesini basınlar, sebebi köpçilik körüğüne sebepşi bolasılar. Sonunda sizlermen sonunda jaksı jañalıklar, jaksı sonunda videolar kılıp baruğa hareket etemin, o da kalese inşallah. Sonunda elimizde sonunda atanaların kuantıp jüret, onun jaksı perzentler, ballar bor sonunda köp bolsın deyip kalamız inşallah. Onda sizlermen su jerde hoşlasamız. King videoda sizlermen görüşkenşe sağ salamat bolunuzlar. Aman bolunuzlar. Rahmet.